Hello, tere tulemast tagasi minu kanalile. Mis on üks asi, käib mulle nii närvidele, miks ma seda tagumist vihmuti kinni ei saa. Nagu... Ainult piisus sellest, et ma teile kaevan selle kohta ja näe. See on nagu siis, kui sul töö juures mingi arvutus asja ei tööta, sa kutsud IT venna kohale ja siis see järsku töötab ja saad nagu... Aga ma olen Ülemiste parklas, ma ei ole mitu päeva kodust väljas käinud ja ma ei tea, kas sa kuulete, kui mu hääl on teissugune, ma olen siia mani haige ja ma ei peaks võibolla tulema Ülemiste keskusesse siis, aga kell on 10 hommikul, Ülemiste keskus just avati ja hoian inimestest eemale, sorry, lihtsalt mul on nagu kõik jõulukingid ostmata. Mul on olemas mõned jõulukingid ja siis mõned on puudu ja nagu ma ei tea, ma kardan, et need viimased päevad ostukeskustes on nii hektilised, et ja ma tulin praegu pühapäeva hommikul vast on vaikne. Isegi parkla on suht tühi. Ma nagu tahtsin parkida sinna alla, automaatselt sõitsin siia ette. I don't know, vahet ei ole, ma panen mingi podcasti kõrval, me lähme poodidesse, ma võtan kohvi ja siis me lähme koju tagasi, nagu ma ütlesin, Björn sai ühe päeva, kui terveks ja nüüd ta on jälle haige, ta nagu on väsin ja ta täna hommikul lihtsalt köhib vahet pidamata, mul on nohu, mul pea valutab, mul eile kurk valutas, ma köhin, nagu ei ole väga lõbus, ainuke see lohutus on see, et jõulude ajal siis oleme terved. Nagu see on ainuke see silver lining, mille peale ma suudan tulla. Aga no, eks kõik inimesed on vahel haiged, eks ma pean sellega leppima. Aga ma ei taha enam olla haige üldse. Ma olen juba ilma jäänud nagu nii mitmest asjast selle haiguse tõttu, nii et aitab nagu. Ma ei tea, peaks, jah, ühesõnaga, ma ei vitsi rohkem muliseda, ma olen tagasi ja let's go. Nii tagasi autos poes käidud, mingit mega köha hoogu ei tulnud, mida ma kartsin veitsud, siis inimesed vaatavad mind nagu mingit pidalida püsti. Ma ei saa teile ju näidata, mis ma ossin. Ma ei hakka üldse rääkima asi ja ma ei taha nagu mingit giveawayd anda. Et ma sain ostetud mingit kinke ja siis ma sain ühe asja, mida ma mega kaua unustanud osta. Niiskuse spray, niiskuse tõrje, whatever, ma ei tea. Ma ei ole mu uuge uusi neid platvorme siia, ma olen üles preitanud sellega. On aeg, muidu ma ei saagi kanda neid ja ma ei julge ilma selleta. Ja ma olen üli hea meel, et see mul meeles pisis, ma olen nii mitu korda unustanud. Siis ma tahtsin Tigerist osta jõulukruuse, seal oli nii suur valik. Ja nagu netu, mitte ühtegi pole alles. Ma mõtlesin, et on kuhugi mujale tõstetud, et seal olid mingi aastavahetuse kaup. Ma küsisin. Kõik on ära ostetud, nagu nii kuum kaup on jõulukruusi, et kahju. Aga ma võtsin ja nagu te nägite omale kohvi, mul on kõht nii tühi. Ja ma uran siis vist kodu poole tagasi, kuidagi ei viitsinud rohkem käia, sest mul ei ole mingit häid ideid praegu. Võibolla pean tagasi tulema kahjuks, üldse ei viitsi, aga no, kinke meeldib teha. By the way, täna Noel saab kolmekuuseks, nagu kolmekuuseks. See tähendab seda, et tema vastsündinu iga saab läbi. What the hell? Probably nagu mu elu viimane vastsündinu aeg oli praegu. Väga hull ja kurb ka nagu, et see on läbi, aga samas teisest küljest nagu ei ole. See on sike bittersweet, you know. Me saime vahepeal ka kätte oma imeärmsed jõulupildid. Nagu, kui te mäletate, ma ütlesin, ma olen õnnelik, kui ma saan ühe pildi sealt, on ju. Me saime nii palju ilusaid pilte. Ma näitan teile, kui palju ma salvestasin endale. Et, jah, meie fotograaf saats päris palju pilte, on ju. Muidugi kõike ma ei salvestanud endale, sellepärast, et noh, ise ikka vaatad mingid muid asju ja valid oma mingid lemmikud. Nagu mul on nii palju lemmikud, saad aru?
Ja ma olen lihtsalt nii rahul, ma olen saanud juba kaks uut instapilti ja ma saan siit ka pildid võibolla mida kinkida jõuludeks raami või no ma kindlasti saan, kui ma lihtsalt pean ise tegelema sellega pildid, ma igatahes sain, ma olen nii rahul et nagu nii ruttu nädalaga, nii palju pilte ja mul ei olnud see pildistamine mingi koostöö, aga me tahtsime pakkuda midagi teile koos Viktoriaga Ja et on kaks võimalust. Kui te ostate kinkekaardi praegu enne jõule tema sessioonidele, siis saate miinus 10% soodust. Ehk siis nagu üli ja kinkida fotoshooti kinkekaard. Ma oleks sellise kinki üle nii õnnelik. Ja teiseks on võimalus saada miinus 10% soodustust ühest fotosessioonilt, kui see toimub jaanuaris. Ehk siis see fotosessioon tuleb brainida jaanuarisse siis ka 10% soodsamalt. Ja mega armas selline väike jõulupakkumine teile. Et ja ma ei tea, nüüd noh, te ise nägite, kuidas oli, me tegime üliruttu need pildid ja ma ei tea, see hinnakvaliteedi suhe ja see vibe. Ta on nii tore, armas tüdruk, et ja ta käis ju minu baby sprinklil, sealt ma nagu avastasin ta, seal me saime tuttavaks, siis ma kutsusin ta Björni sünnipäeva pildistama, nii tea. Ma olen nagu selline, et kui ma leian kellegi, kellega mul on hea vibe ja mul sujub, siis Ma tavaliselt hakkan kogu aeg kasutama, et ma soovitan tema juurde minna. Jag vet inte. Tjao. Tjao. Sjuan Helmus. Vad är det som syns? Ma olen oma varem tuls otsa mingi täiesti. Yeah. Blurred. Hello. Siin on igast loomad. Papagoi. Papagoid, koer, kalad. Yeah. Varsti hamster. On või? Vist äkki. Jõulukink või? Oodake, ma näitan YouTube'i värsked sajaksed. Parimad. See on kokk, kes teeb nüüd. Soojad kuklid. Kohv värske. Vend. Just Sunday things. Ja po video. Olen seda maad. Kas? Mina oma taani sugulastega. Ja see, et jää hämme min tänske familie. Ja. Puss näkö bara. Då vi kika. Ja. Väsi! Ja teeme lahti. Tule istu emme kõrvale ja siis vaatame koos. Tule! Ma olen nüüd tükka aega kodus olda, nüüd meil on kõik lõuna unas. Tähendab. Ma räägin kodus. Näe, hakka juba lahti tegema. Ühesõnaga, me oleme kodus olnud tükka aega. Björni lõuna uni on magatud. Isegi mina sain korra sõba silmale ja noed magab siia maani. Ma mõtlesin, et me avame koos ühe pakki ja Björn on sellest nagu nii excited kuidagi. See on siis koostöös Karet Kristalsiga taaskord. Tegelikult mul on endaga Instagrami koostöö. Ma üldse ei pea näitama YouTube'is neid, aga why not? Need on nii ägeda tehted.
See kord on mul siin isegi selline karbike. Okei, kui ilus, kui selline oleks kuusal. Jaa, kuule ma pean... Emme teeb pilti nendest enne, kui me... Emme teeb nendest pilti enne, kui me lahti teeme ootukorra. Ma ei väsi korda, mest ma ei viitsi enam haige olla lihtsalt nii kopees, aga ma sain haiguse vlogi üles pandud, nagu, ma tea, vastik ennast vaadata haigena video pealt. No võtta, nagu te kuulete, siis lutt. Siia ma nii lubatud ja ta on nagu nii ära harinud juba, et tal on päeval jälle lutt nagu FML. Teeme selle siis lahti esimesena. Proovime teha ühe käega. Siin on mitu sõlme peal taga. See ilus pakend on nagu... Vau! Mis siin sees on? Mis sa arvad? Mis siin sees on? Mis on siin veel? Siin on karb karbis. Shine for you. Mis siin olla võiks, Björn? Siis see lukk. See oli see, mida ma tahtsin kõige rohkem. Siis see lukk. See sõrmus. Proovime kohe sõrme. Nagu how pretty. Siis see lukk. Jaa, emme uus sõrmus on nii ilus. Oh my god, minu mõelest see on nii ilus ja selline naisäälik sõrmus. I love it so much! Võin linkid panna descriptionisse teile ka. Nii ilus sõrmus minu mõelest, vau. Väga, väga, väga rahul selle esimese asjaga. Oleme ilusti tagasi. Pürn saab mängida selle karbiga. Nii, vaatame, mis on siin kottikeses. Vaatame, mis on siin kottikeses, Björn. Siin kottikeses olid sellised väikesed kõrvarõngad igapäevaseks kandmiseks. Ka mega cute. Vahepeal ärkas üles väike noel ja ma ei jõudnud ühte kottikest avada, nii et teeme selle viimasega. Ei tohi niimoodi teha. Vaatame, mis siin sees on. Sees. Jaa, sees. Vaatame, mis siin sees on. Allagi. Jehu! Mul oli vaja selliseid basic hoopse, nagu... Noh, ehted, mida sa kõige rohkem kannad. Ja ma võtsin sellised kuldsed. Ja teate, esimene asja, mis ma märkan, need on mega kerged, mis on nagu... Anna! No, vaata, emme uued kõrvarõngad. Emme uued kõrvarõngad. Ja see oli kõik, mis ma seekord Karat Kristaltsist valisin. Mega rahul jälle kõigega. Vaadake, ikka pani kõrva juurde. Oktokell. Kus see käib? Oktokell. See on kõrvarõngas ja kus see käib? Kus see käib? Ta enne pani kõrva juurde. Emme kõrva käib see. Vaata, see käib niimoodi. Ei. Ei, okei. Ei. Siga ei. Mikki käis trinnis ja nüüd tõi purksi. Pois. Hakkad vaatama, ma tulin õue jalgutama, aga juu, mida sajab olla. Külma, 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 külma. Jäist asja sajab vastu nagu natsioonis. Aga... Let's do this! Pole õrna aimugi, mis sellest videost täna sai. Kas see tuleb liiga lühike? Ma ei tea. Kadusin tundideks kuhugi ära. Õues on kohutav ilm, sellepärast, et nüüd hakkab sula. Kell on 28. Ma käisin just Selveris. Titad kodus magavad ja ma lähen ka puhkama. Ilmselt lähengi otse magama. Nii et ma lõpetan selle video siin ära. Tuli nii lühike kui tuli. Vähemalt ma olen loodetavasti tagasi. Ma vist toon ühe pakki ka ära teisest keskusest, aga avame selle homme. Nii et jah.